lama kandra mai faran halai ongna nini sakango karak majra jongnogo tabo kabangma hastego ba Tripura bisingo national highway lama gana gani ba lama kandarogo mai faranjak obo disa khlai sing thik nugo je Bangladesh ayo tabo aste aste khlaiye Tripura hanabo Bangladesh de sanamne naitong khana boro kabangma lam national highway lama kandaro mai farana bai borokni langma bosawo tamni hanlai tini gari crossing halai gari crossing ongjanai lama krai tini aboni bagina lama mai faranjak churu lama mai faranai simi ongya lama mai faranai borok aro bopang rok idrok aboni bagina kabangma borokni accident oi langmaro bosawo jong abonobo nongni boskango tisaitona ঠিক abona tini kaisa ain logo khlai ti khlaiha Assam hastiya tabo Assam hastiya torok khlaiye o ain lagu ontong ঠিক o ain Tripura bo taradari na phai mannai jate tabok kabangma lama kandarago mai pharannai borno saka karak action hayakeba borno saka karak action khlaiye mamala lamani bisingte jela khabai mannai tabo kabangma Tripura hastidago ba Saur hastidago basic khlai halai Jolaibari tu Bilonia National Highway nu ar kabama wan sarok lama gana gani dra mai pharne tonglai mani norok tongmungno bisasaya angke nainedi bhasdorotei o kok koboi sini mangpaldio